Lakhain Koratrok, Duar Bagori constituency ka parlo, Kakojana Havaralong, Kedamtang Arni, Kalitang, Rovel Rong Hangapan, Amethang Agari along Amat Apran Karmudera Putak, Raratum Turpaksi, Apran Karmudera Bang Puapan, Ritar Lip Seraksi, Insai Nang Jipu, Kachesong Banajog, Bokakhat Polisatum, Kiri, Dode Sangse Penajog, Inurapan, Keneplong. Kedamtang Therepo ni Pain Kora Plier ni Ajoapor Amethang Agarialong Kalitang Rovel Rong Hangapan Apranar Muddet Pen Assam Police Mate Bokakhat Police Atum Dode Sangsepen Kiri Kakhuruk Panajok Pini ni Pai Thom Kebar ni An Sai Klemra Perajirpo Durlab Deka Pabang Puapan Hon Theponsi Bokakhat Police Atum Nep Ingnang Ponlonglo Bangsolong Nonamat Bokakhat Judicial Court alongan Ahokalam The Kachiniji Aphan Ponlo Arong lake Koilaghat Nagaon District pusi Pangthekpon. News report Karbi Anglong Live.